Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 5 minit 41 sekenor ekkán bídiyo aññí ainní. Onorá Bangla de tolla onorá nobuzíba dé, yían kissú hotá aññí translate gorí dibálla bóli sair. Yían issue Bangladecór edde Indiyar issue. Tóile añáráttu éçe uore hotá hoó foredde kiyólla hoilé, yían toiyar kiyólla óiye, ar éndilla toiyar óile nizor zati, nizor koumottú, nizor decór maincóttu, estániyo zará e decór mazé, e zagar mazé bocobac goré, ítarattú ki gorá foré hoóde uggúa hotá nái niya, yíanolla bóli hotá yían ainní de. Indiya edde Bangladec loiyóre címana asé dé éçe, fura duniyair lo kanun mozin, honó kissú gorá foredde óile tuáñttú gíra diya foruk, tuáñttú ekkán kemp bañdá foruk, ekkán sóñço mikká gáñthi diya foruk, címana félai homot 150 gos otóba 200 gos dure zai ki gorá fore? Ziníc yían gorá fore. Keñça taror bera diya foruk, ziín gorá foribó foruk ene. Ehón Indiyaye ki goijjé, Bangladecór címana loiyére 30 gos otóba 20 gos otóba 40 gos, eddur bec kom gorí gorí ítara keñça taror bera der, gíra der deri. E ziníc yíanor amotto estániyo e zagar mazé táke de kissú kissú maincé ziníc yían follow goijjé. Indiyaye endilla ham ká gorér, címana théler deri mani. Tóile ehón elakar manúic beggún zehón zorito óiyere zehón Bangladecór zun focácon asé, BGB, Border Guard Police bóli hoó ítara, ítarare zugazug goríyere aníyere saádde góthona bicí dhoóñr góthona yían. Hoçé 150 gos, 200 gos, hoçé 30, 40 gos. Yían dór mani ítara 100 gosór túare bútore, Bangladecór bútore ítara aizar goi diye. Tóile etókkonor mazé ítara fustut ói giyói. Ítara hoódde maramari gorá foillé goríyum. E hoiyóre bonduk tonduk loiyóre tíai giyói. Etókkonor mazé ítara fotaka boiçók bóli hoó, zibá niki e decór edde e decór, dunú decór, ziyán niki mansittoror ekkán giya táke, flag táke, flag loiyóre uggúa boiçók goijjé. Boiçók goríyere Indiyaye, Indiyar fulice ítarar duc de yían, ítarar hosúri de yían cíkar goijjé. Hoódde añárar búl óiye, añára endilla ar ham nogoijjúm. Hotá buijjó né? Tóile ehón aiyó añára Ruáingar éçe zai. Toi ítara iín gorí faijjé kiyólla? E hoilé elakar ói zagar manúic zara accíl, ítara bekkúne bol diyé. Eçiyar Bangladecór fulicoré. Tuáñra dekíba eçe dhái baindá baindá manúic fisóttu keéngorí tíai de yían. Ítara muúntu fous guliola zuún asé muúntu fisóttu ítara, ítararé bol der. Yíanot tái Indiya komzur ói giyói. Ítara edduggún manúicottú zuhar goríbo. Ítarattú zeduggún asé eduggún. Tóile ehón eddur mazé midiya ókkol zai faijjé, bidiyo tidiyo goríyere ítara zaga ítara already adai gorí félaiyé. Toi yíanottú añárar koumottú Ruáingattú kissú ziníc buzíbar asé. Ér ki hoói faro né? Añárattú Allar rahmote añára hoói fari de, Mok hoóde íba Arkanor mazé bicí deri fón táker, kintu Indiyar border loiyóre, Cainar border loiyóre ítara bicí bák táke. Bangladecór border loiyóre, kintu Thailandor border loiyóre añára musúlmanor songká ekká bicí. Añára kissú Indiyar elakaiyó faiyí de asé. Tóile ehón Mok beggún asté asté añárar ziyán añárar musúlman ókkol táke de zaga iín dohól gorí félai farer. Kiyólla? Mogor fúañre, Mogor zuún giya asé, terrorist Mog zuún asé, Ítara honómikká larái goittó zai biccót ítarar beçiyó loizagói, fuainó loizagói, aijja, faijja, egana, guccí, hálato bái, mouto bái, suato bái, zeçato bái, zun asé, úno beggún fisé fisé loizagói. Tóile ehón añárar gán aiyó. Añárar gúnor hálot óilde hondilla, añárar Rohingyar fuainde, kissú fuainde de ehón hátiyar dóijje. Hátiyar no dóre de endilla fablik zun asún, muúmikká no zai, ítarar fisé fisé no zai, ítarare rakí. Sur goríyere ítarare fis diyere Bangladecót, endilla Malaysiat, Thailandot, Indonesiat, Amerikat, bibinno decór mazé añára dáirgoi. Tóile báiyain, dec faibálla honó ekkán rasta asé né? Tuáñra hoó sai. Dec yían luwa foredde hálla, dabi gorá foredde háttú. Rohingya zun e decor mazé táke, ítarattú no né. Ehón ítara zodi agottú dagói, eçé bonduk ola asé de úne ki goittó? Ín hálla goittó, háre deháito? Aziya zodi endilla gorí, zodi zendilla añára Bangladecór yían dekír, endilla gorí zodi añára Rohingya tíaito, hátiyar ola to honó házaror mazé ezzon uddá no foré, tuáñra soó na. Hátiyar ola lla acá gorí boi táki no fare. Tóile ehón Mok aiccé de, oinno elakattú, Musolmanor elakar Mok noó iín. Borma aiccé de, Borma arekkán elakattú. Ítarar decthík uddá alada. Tóile Arkanot zun bosobas goré de Musolman Rohingya asé, 50 lak ba 60 lak, 70 lak. Bekkún zodi ekku fúañre zodi ekku abase tíaito, ítarattú ére tíaibálla zaga accíl né? Dago no foittó né ítarattú? Aziya añára bekkún iman ola, amol ola, ahlak ola, dindar, forhezgar, añárattú ar buzóiya kiyá nái, añára bekkúnottú ar beci buzí, endilla hodún insán añára nizoré nize hoói diyéri. Kintu duniyair mazé sobse boro, sobse boro niroc duniyair mazé zodi táke, manúic íba óilde Rohingya. Ér bútore añío así. Aziya onora duniyair hálot ókkol soó, endilla Folostinor hálot soó, endilla Afganistanor hálot soó, honó manúic bicí zulúm háile olfo solfo manúic ekkáttú ekká óiye dé. Endilla fura dec, fura elaka félai, hát far, 14 far farái. Kiyólla eçé Mok asé de úne bánna hár, Murung asé de úne bánna hár. Cúdu añára Musolmanolla niki obáf, Musolmanolla niki bazar bondó, Musolmanolla niki endilla óiye dé. Eçé Murung asé, Sammo asé, Kuñi asé, Ciyang asé, Kecang asé, bekkún no táker. Zool hái hái, fata hái hái, ítara fuain no faler. Afsús boro, boro afsús yián. Bidecór mazé aiccé de ítara lati gucá no hádde, gail no fúnedde hozon asé? Endilla gail ín zodi yá báfi deri añára bidecót aái baade, endilla gail ín zodi decót fúnitam, yattún aró sobse beci behétor óito. Yattún aró cúkot tái faittám. Yattún aró cántit tái faittám. Endilla duk ín bidecót aái gorí de ín zodi decót goittám, Borma Torma ínoré hát mura far gorai di faittám añára. Ín yá báfi deri. Afsús, añára beggúne sinta báfana gorí sai. E ziníccán báfi sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.